Welcome back to another nail art collab. Bienvenidos atrás. Este es el arte en tus manos colaboración. Aquí está la lista de las muchachas que participaron. This is the list of the ladies that participated. Our theme is summer encapsulated. El tema es encapsulado veraniego. I'm using these clear tips. Voy a usar estos tips transparentes y tengo que encapsular algo. So voy a encapsular este sazón de cocinar. So we have to encapsulate something. So I decided to try this seasoning to encapsulate. I did add some gold sand glitter to it. Y le mezclé brillo en oro. Estoy usando este sazón para que se mire como tierra en el mar. I'm using this seasoning so it could resemble like sand in the ocean. Y le voy a poner sal también. And I'm going to add a little bit of salt. Y así es como está saliendo. Se mira un poco como la tierra del mar cuando está húmeda. Y voy a usar este pincel de Alpha Brush número 8. I'm using this Alpha Brush number 8. I'm using this blue, neon blue acrylic from CM Nails. Este acrílico neón azul es de CM Nail Supplies. El acrílico azul solo lo pongo hacia arriba de la uña. So I'm only gonna apply the blue acrylic to the top part of the nail, creating that French line. Y la parte de hacia abajo comienzo a poner el mix del sazón con el glitter. And on the tip part of the nail, I start putting in the seasoning and glitter mixture. Y también le pongo unas conchitas, una estrella de mar y unos anillos en oro que voy a encapsular. So on the tip part, I did add some gold seashells and some starfish and some gold hoop rings to encapsulate. Y ahora en la otra uña voy a usar mi acrílico que se llama Isabel. Now on this nail, I'm going to be using my Isabel acrylic mix. And then at the tip part, I'm using Jen's Nail World Sky Waters Glitter Mix. Y en el parte del tip voy a usar una mezcla de glitter que es de una amiga que se llama Jen's Nail World. Se llama Sky Waters. Ahora en esta uña voy a poner un cover mix que yo hice hacia arriba por la cutícula. En el medio va a ser la mix del sazón. Y en el tip es un mix de brillo que yo hice que se llama Tropical Kisses. Now on the top part of this nail, I'm using this cover nude I made. And in the center, I'm adding the seasoning mix. And then in the tip part, I'm using one of my glitter mixes called Tropical Kisses. Y aquí están todas las uñas pulidas y limadas. Now es hora de diseñarla. Here are the nails all buffed and filed. Now it's time to design them. So comenzando con esta uña, voy a usar estos stickers de pescados. So I'm starting with this nail and I'm adding these little fishy stickers.
Y con pintura blanco comienzo a dibujar unas líneas aquí en las uñas. And with some white acrylic paint, I draw in some random abstract lines. Ahora en esta uña voy a poner una bisutería de un delfín. Now I'm gonna add this gold alloy of a dolphin. Y puse una conchita hacia el lado también. And I'm gonna add some white abstract lines. Y dibujé unas líneas en blanco. Y en esta uña puse una bisutería de una tortuga marina. And on this nail I added a silver sea turtle alloy. And I'm drawing in some white abstract lines. Y dibujé unas líneas en blanco aquí también. Y aquí está el look final. Espero que hayan disfrutado mi diseño. Y los vemos en el próximo video. So here is my final look. I hope you guys enjoyed my video. And I will see you guys in the next one. The links for the other ladies that participated will be in the description box below. Y los links de las chicas que participaron en este collab van a estar en la cajita hacia abajo. Bye. ¿Cuál diseño fue tu favorito? Deja un comentario en la cajita hacia abajo. So, which design was your favorite? Leave a comment down below. Bye.